salat tarawih 20 rakaat. Nyan judul dia tu. Lôn baca nyoe mantong, peue lôn bagi sapo-sapo. Geubaca i rumoh, dang-dang deungon. Bék gadoh meu'en peue nyan, internet. Atau cit meunyoe galak lam internet, lheueh pasoe lam internet, hana payah mé lagée nyoe, tinggai mé HP mantong kan. Set, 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 buka baca. Nyoe hinoe hana tarawih lapan. Bak masa Rasulullah kon hana. Na peue-peue lôn pakat, ngerti? Tapi ipoh dibagi. Ureuëng seumayang tarawih lapan bid'ah. Bék bagah awaknyan kheun. Meunyoe bagah awaknyan kheun, dikheun ureuëng seumayang tarawih 20 hana pada Rasulullah, kheun awaknyan. Geutanyoe tabalek. Ureuëng seumayang tarawih lapan bid'ah, tidak ada masa Rasulullah. Nyang na hanya Jabir peugah. Salla bina nyan Jabir nyang riwayat. Nyang lucu, Jabir nyang riwayat salla bina udeb bak masa Saidina Umar, geuseumayang 20. Bukhari dan Muslim nyang riwayat hadis, gobnyan kon ureuëng cok huköm, lafai hadis hanjeuet meutuka. Gobnyan muqallid, ureuëng seutôt peundapat gob. Meunyoe Muslim mazhab Malik, Bukhari mazhab Syafi'i. Aléh meubalek nyan hom. Meukeusud sabah, salah saboh dua gobnyan bermazhab. Seumayang 20 cit. Jadi, Jabir nyang riwayat hadis salla bina seumayang 20, Bukhari dan Muslim nyang riwayat terakhir pih seumayang 20. Pane ureuëng nyang leubeh carông daripada ureuëng nyan ka seumayang lapan. Sahabat 20, mujtahid 20, sepanjang masa 20, Makkah Madinah 20. Hireuen teuh. Pat geuteumeung? Di sini jawabannya. Padub ongkoh fotokopi? Menurut ôn, nyoe dubna ka keuntungan tapeusikula awak nyoe. Barokon hana tajak lop kitab, ha, ék talop. Kon saboh kitab payah lop. Meunyoe untuk lapan tan leubeh dua boh hadis. Hadis saboh, hadis Jabir teulat trok, malam terakhir tarawih hanya lhée malam Nabi geupeubuet. Malam terakhir paih tinggai 11 rakaat ngon witir. Geuseumayang ju lapan rakaat, nyang witir geuwoe, surak-surak taloe jalan keudroe. Kamoe seumayang ngon Nabi meunoe lapan rakaat, ureuëng laén teungoh keudroe ka teungoh ka hék seumayang, kan? Gobnyan teulat trok, ka hana teungeut lom ka, kuat peugah haba lom. Duek bak keudè nyoe, keudè jih, na keudè roh jameun? Hana. Jinoe ka le that kafe, kafe espresso, kafe americano. Kiban tuan? Ha? Nyan gohlom nyan baru mukadimah, bék neupike ka jak buet gohlom. Neujaweueb mantong peue tabuka sesi keudua ju teungoh 10 kai. Jeuet meunan? Ha, langsung. Nyoe bak dua tu. Lakée bak panitia, jok péng tapi bék habéh péng panitia tu. Ha? Nyoe lôn keubah bak panitia mantong. Ha, soe-soe nyang na minat, meunyoe ka yakin keupeue nyoe lom. Nyoe nyang ragu-ragu na, toh beutôi antara 20 deungon lapan. Nyang neupeue, baca-baca lé aneuk miet tu. Tanyoe ka yakin, aneuk miet gohlom yakin. Leubeh-leubeh na sikula bak MAN, ka di kuliah. Nyang na guru hinan awak-awak Muhammadiyah nyan ka ipeugah peue nyang galak jih laju. Nyoe hinoe na jawaban.